אין ספר קדמת העמק אין די הקדמה פון העמק שאלה פונעם נציב זיין קדמת העמק זאגט ער א טייערע פשט, זאגט ער אזוי, אונז ווייס מיר אז לו יצוייר, ער ברענגט אויף ביידע זאכן מדרשים, לו יצוייר מען וואלט ווען געהערט דעם קול השם דירעקט אן א ממוצע ווי משה רבינו, שטייט אין מדרש אין רבה אין שמות אין יתרו אז דעמאלטס וואלט מען געלערנט און קיינמאל נישט פארגעסן, היו לומדין תורה בלי שכחה, וויבאלד מ'האט געלערנט תורה דורך משה רבינו, וויבאלד ס'איז שוין געווען א בשר ודם כאטשיג א אלוקים מחציו למעלה, אבער וויבאלד דאס איז געגאנגען דורך משה רבינו, איז למדין און משכחין, און מ'לערנט נאכאמאל, און אדרבה, אין תנחומא שטייט אז דאס איז דער מעלה. שיין וואלט מיר אויסגעזען ווען מ'לערנט איינמאל תורה און מ'געדענקט כל התורה כולה, איז וואס וואלט מען געווען אין די המשך פון די צייט? וואס וואלט מען געווען? וואלט מען געקענט זאגן, ווייסטו וואס מ'וואלט געטון אין די המשך פון די צייט? מ'וואלט געלערנט עיון, מ'וואלט ווען מעמיק געווען אינעווייניג אין דעם תורה, דאס וואלט ווען נאך נישט געווען. אז דא נאך א מדרש ברענגט דער נציב, אז טאמער וואלט מען געלערנט די תורה פון רבונו של עולם דירעקט, וואלט מען באלד עומד געווען אויף די עומק הכוונה ביז צו די טיפסטע עומק. דו וואלסט נישט געהאט וואס צו טון קונה צו זיין בקיאות, וואלסט נישט געהאט וואס צו טון קונה זיין עמקות, ס'זאל געווען אלעס בתכלית השלימות. א דאנק וואס אידישע קינדער האבן געזאגט פאר משה רבינו קרא ואתה השמעה ואתה דבר אלינו, אין הכי נמי התשתם כוחי, אבער אידישע קינדער האבן זיך פארדינט צוויי מתנות, איינס אז מ'לערנט תורה און מ'פארגעסט, ממילא דארף מען כסדר חזר'ן, חתם סופר האט געזאגט אויף זיך אז נאר א דאנק די מתנה פון שכחה איז דא צוויי מהדורות חתם סופר אויף חולין, צוויי מהדורות אויף נידה, ווייל יעדע מאל וואס דער חתם סופר האט פארגעלערנט די מסכתא אין ישיבה האט ער געענטפערט אנדערע תירוצים אויף די קשיא, ווען ער וואלט ווען געהאט בזיכרון די ערשטע וואלט נישט געוועזן קיין שום כח אז ס'זאל נתחדש ווערן פריש, ברגע דער מענטש האט געלערנט תורה און ברוך השם ער האט פארגעסן, איז יעצט ווען ער לערנט עס האט ער אן אנדערע טעם, ער פארשטייט אנדערש דעם סעיף קטן אין ש"ך, ער פארשטייט אנדערש דעם שולחן ערוך דעם בית יוסף, אזוי איז ווערט די תורה רייכער און רייכער, און אדרבה, דאס איז אונזער מתנה אז מ'איז לומד תורה ומשכח, און דורך דעם איז דא א גרויסע עשירות אין תורה. די צווייטע מתנה וואס מ'האט, איז אז אונז קען מיר עומד זיין אתיא מדרשא, אונז האמיר זאכן וואס מ'דארף אויף דעם אליינס זיך משתמש זיין מיט י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן, זאכן וואס זענען נישט קלאר אינעם דיבור אליינס, און מ'דארף דאס מיט יגיעת התורה ארויסנעמען פון דעם קול וואס מ'האט געהערט פון משה רבינו, דאס איז אויך א מתנה וואס מ'האט באקומען נאר דורך דעם וואס מ'האט געהערט פון משה רבינו. אויב אזוי פארשטייען מיר שוין פשט אין מדרש. היטיבו כל אשר דיברו, זאגט דער אייבערשטער, ס'געפעלט מיר זייער די הצעה אז דו משה רבינו זאלסט שטיין אינדערמיט. חד אמר אז די היטיבו איז כהטבת הנרות, וחד אמר אז די היטיבו איז כהטבת הקטורת. וואס איז פשט כהטבת הנרות? כבר היה מעשה, שטייט נישט אין נציב, אבער כבר היה מעשה אז די אמרי אמת האט זיך געטראפן מיטן בריסקער רב, און ס'איז ארויף דארטן אויפן טיש די שווערע תורת כהנים, אז רבי חנינא סגן הכהנים האט געזאגט אז כשהייתי כהן גדול אין בית המקדש, מעשה ניסים היו במנורה, משהדלקתיה בערב ראש השנה, האט עס געברענט א גאנצע יאר. האט די אמרי אמת, האט דער בריסקער רב, אדער די אמרי אמת, איך ווייס נישט ווער עס האט געפרעגט וועם, איז אויב אזוי ווי האט מען מקיים געווען מצוות הנרות אויב ס'ברענט פון ראש השנה ביז ראש השנה? האט איינער פון זיי געענטפערט צו דעם צווייטן אז מ'האט צוגעלייגט א טראפ שמן יעדן טאג, און המוסיף שמן לנר חייב משום מבעיר, ממילא איז דאס א סארט הטבת הנרות. אבער געלויבט איז דער אייבערשטער אז יעדן טאג ברענט אויס די שמן, און ממילא ווערט א מצוה פון הטבת הנרות פון פריש. לו יצוייר די שמן ברענט און ברענט און ברענט און ברענט און ברענט און ברענט, וואלט מען קיינמאל נישט געקענט מקיים זיין די מצוה פון הטבת הנרות. מ'איז דן צו די תשובה פון אמרי אמת איז טאקע א תשובה, ס'איז נישט אזוי פשוט, אז ס'קען זיין ס'הייסט א הדלקה, אבער ס'הייסט נישט קיין הטבה, ס'איז דא צוויי מצוות, ס'דא א מצוות הדלקה, וואס דאס איז נישט קיין עבודה, לאו עבודה איז כשר בזר, ס'איז א מצוה פון הטבה וואס דאס ארויסנעמען דעם קנויטל, מסלק זיין די נעכטיגע שמן, אריינלייגן נייע שמן, אריינלייגן א נייע פתילה, איז בשלמא האט די אמרי אמת געזאגט אז מ'איז מוסיף א טיפה שמן לנר, איז עס א מבעיר, אבער ווער זאגט אז מ'איז מקיים מיט דעם די מצוה פון הטבה? אה! איז געלויבט דער רבונו של עולם אז ביי רוב כהנים געשעט נישט די נס, און יעדן טאג ברענט אויס די שמן, און די פתילה ווערט נדשנה, פתילה שכבתה נדשנה השמן נדשנה הפתילה, און מען נעמט ארויס כדי להגדיל תורה ויאדיר כדי זאל מען קענען טון דעם רצון השם. איז אויב אזוי דאס איז אויך די סיבה פארוואס כ'האב געלערנט, און איך טרעף מיך צוויי יאר שפעטער אז כ'האב עס פארגעסן. פארוואס האב איך עס פארגעסן? כדי זאלסט לערנען נאכאמאל. פארוואס? וואס וויל דער רבונו של עולם? לייג נייע שמן, זיי מחדש פרישע חידושי תורה, כ'וויל פון דיר א מהדורא תניינא, כ'וויל פון דיר א מהדורא תליתאה, א מהדורא רביעאה אויכעט. אזוי וועסטו מחדש זיין. רבי שלמה קלוגער נאר ווייל ער האט פארגעסן יענע פון יענע יאר האט ער געשריבן נייע, ער שרייבט אליינס אזוי. כבר כתבתי בזה ואינו בזכרוני ואכתוב עכשיו מה שעלתה בדעתי. אסאך מאל אזעלכע לשונות. ווי קומט עס אז א גאון הגאונים זאל פארגעסן? כדי ער זאל מחדש זיין פריש, איז אויב אזוי די היטיבו וואס מ'עט נישט הערן דירעקט פונעם אייבערשטן, נאר דורך משה רבינו, עט ברענגען אזוי ווי הטבת הנרות וואס ס'ברענט אויס יעדן טאג און מ'איז מחדש פרישע שמן, פרישע פתילה, דאס איז דער טובה. דער צווייטער דרשן, ס'איז א מחלוקת רב חייא בר אדא און בר קפרא. בר קפרא האט געהאלטן אז די עיקר הטבה איז אז מ'דארף זיך גוט גוט מתייגע זיין כדי צו פארשטיין עמקות התורה, וואס דאס וואלט ווען נישט געווען ביגיעה ווען מען הערט ווען פונעם רבונו של עולם דירעקט. ביי קטורת ווייסט מען אז ווי מער ס'איז שחוק, ווי מער ס'איז כתית, ווי מער ס'איז צוהאקט און צוריבן, אלץ מער איז דאס נותן ריח לשבח, מער און מער. און לכבוד יום הכיפורים וואס די קטורת איז ברום המעלה, איז זי מחזירה למכתשת ביום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה, זאל זיין ריחו נודף ביותר. פונקט אזוי ווי ביי די קטורת, וויפיל מען האקט, וויפיל הדק היטב, היטב הדק, אלץ מער קומט ארויס די רייכקייט אין דעם ריח הקטורת, איז אסאך א גרעסערע שבח, אזוי אויך אין תורה, ווי מער מען איז זיך מתייגע, מען זעט אין די גמרא, איידי דאתיא מדרשא חביבא ליה, א זאך וואס האט מער געפלאגט, איז עס געווען מער חביב, מען פלעגט שטעלן בראש די זאך וואס מען האט זיך אויף דעם די מערסטע געפלאגט, ווי וואלט מען געהאט אזא יגיעת התורה ווען מען געדענקט ווען אלעס און מען האט אלעס ארויס גלייך מיט דעם זעלבן קלארקייט אזוי ווי מען הערט עס פונעם דבר השם אליינס, פונעם קול השם בכח, ממילא איינער האט משבח געווען די חלק החזרה, און דער צווייטער האט משבח געווען די חלק העמקות, די חלק העיון, דער זיך קענען מעמיק זיין אין תורה, וואס דאס איז א מתנה, איז ווען מען רעדט פונעם חלק החזרה, איז היטיבו כל אשר דברו כהטבת הנרות, ווען מען רעדט פון ווייל מען מאכט איבער יעדן טאג די זעלבע. יעדן טאג די זעלבע, ווען מען רעדט פון הטבת הקטורת, וויפיל מער מען האט זיך דארף מתייגע זיין אין תורה, ס'דא זאכן וואס ביז מען קומט ארויס אין ש"ס, צוויי דריי בלאט גמרא דארפסטו לערנען ביז דו קומסט ארויס, איי דאס א דקה מן הדקה, ס'איז אזוי חביב, ס'איז אזוי געשמאק, שפעטער דא זאכן וואס איז קערצער, א קליינע כתישה און באלד ווייסטו שוין די מקור, ווען דער רבונו של עולם וואלט מיט אונז גערעדט דירעקט אן מציאת משה, אן אמצעות פון משה, וואלט מען ביידע מתנות נישט געהאט, טאמער וואלט מען נישט געהאט די ביידע מתנות, וואלט משוגע געווארן פאר ליידיגקייט, עס וואלט נישט געהאט וואס צו טון דא אויף די וועלט, וואס, גיי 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 חזר אויב דו האסט נישט פארגעסן, אונז קען מען זיך אין די נסיונות, מיט פארגעסן איז שווער צו חזר'ן, מיט דעם וואס מען האט פארגעסן, ווען מען האט די גאנצע זיכרון איז שווער, נאר וואס, זאגט מען חזר, ווייל כל זמן שאתה ממשמש בדברי תורה, אתה מוצא בו טעם, אבער דאס וואלט דאך אויך נישט געווען. דאס וואלט דאך אויך נישט געווען ווען מען הערט פונעם אייבערשטן אליינס, ווען מען הערט פונעם אייבערשטן אליינס וואלסטו נישט געהאט קיין פרישע טעמים יעדע מאל, ס'איז אויך א מתנה צוליב דעם וואס מען האט געהערט באמצעות משה רבינו, ממילא זאגט דער אייבערשטער השמיעיני את קולך כי קולך ערב, ס'איז מיר געווען זייער בא'טעמ'ט דעם ואתה דבר אלינו משה רבינו אינצווישן.